Nagaland Police pra Assam Police logote milai kena Baharuddin ekta narcotic drug trafficking kingpin logote dhorise. World Water Din tu aji manaise. Prime Minister Narendra Modi pra koise ki sorkar pra sustainable water management karne kam kuri ase, aro independent candidate Hayithung Tongoi Lotha pra Nagaland pra Lok Sabha election karne nomination file kurise. Itia pura khobor. Nagaland Police pra Assam Police logote milai kena bishi mohina somoi operation jari thakia de dangor kamiyab hoi kena Baharuddin, North East laga ekta narcotics drug trafficking kingpin logote Sonitpur, Assam pra dhorise. Nagaland Police pra update dia de koise ki duita dusra manu khan tu bi ekta Dimapur pra aro dusra tu Imphal pra dhorise. Nagaland Police pra koise ki Baharuddin tu region de alag alag cases register kuria de wanted thakise aro bishi states de dangor drug network tu cholai kena financing, transportation procure kuria aro sunflower, ganja aro dusra khatra drugs khan bikri kuria de shamil ase. Police pra koise ki Baharuddin pra alag alag naam, identities aro phone numbers khan cholai kena alag alag lukabole jaga khan rakhi kena narcotics trafficking cholai thakise. Police koise ki Baharuddin logote bishi manu khan juri kena mana kuria substances khan ganja, brown sugar aro dusra khan tu region de lukai kena ani thakise. State police koise ki operation reasons karone pura jankari tu dibo naparibo aro pasot somoi de updates khan dibole ase. Nagaland Police pra DGP khan Assam aro Manipur logote mudot dia karne dhanyabad dise. Etu logot milai kena state police pra manu khan logote drug bikri kuria aro lukai kena ania khan tu police logote khobor dibole onurodh kurise aro samaj te etu nishina nisa kuri dia elements borhai dia kuno kisam de mudot na dibole koise. World Water Din tu aji manaise. Etu din tu hodai sal March mohina 22 tarik manai kena taza pani laga dorkar di man kuri ase. World Water Din pra manu khan, organizations aru sorkar khan ekelogote milai di kena pani laga dukh logote zaruri hisabe samna kuribole aru sob laga logote sapha khabole pani aru sanitation dibole zaruri borhai dia event rakhia, educational programs aru community pra cholai rakhia campaigns khan tu dibole kam kuri ase. Etu sal karne theme tu Water for Prosperity and Peace hisabe rakhi ase. Etu pra dunia te mil milap aru takot ani dibole pani pra dangor kam kuria di dorkar rakhi ase. Etu sal World Water Din pra international logote milai kena sob logote eki hisab pani dibole aru shanti banabole karne pani tu ekta hatiyar hisabe borhai dibole koise. UN General Assembly pra March 22 tarik te World Water Din hisabe sal 1993 te banai dise, jon tu United Nations Conference on Environment and Development, UNCED pra 1992 laga recommendation dia pasode hoise. Etu pasode pura dunia te etu mohin manai kena pani logot joria issues jonai di kena etu dukh logote samna kuribole kam khan borhai di ase. Prime Minister Narendra Modi pra koise ki sorkar pra sustainable water management te kam kuri ase. Aji World Water Din te Modi pra ekta social media post te koise, pani tu ami khan jibon te sobse dorkar ase aru etu bishi bhal source tu sorkar pra bachai rakhibole ase. Independent candidate Hayithung Tongoi Lotha pra aji tai laga nomination kagos tu Lok Sabha election karne file kurise. Tai pra Commissioner Nagaland aru Returning Officer 1 Nagaland Parliamentary Constituency Sushil Kumar Patil samne te nomination kagos tu file kurise, jon logot Additional Deputy Commissioner Headquarters aru Assistant Returning Officer Benjamin Longkap pra sath di kena dorkar documents dia khan tu examine kurise. Nagaland pra Lok Sabha election karne nomination dibole tai tu sobse pohila candidate hoise. Nomination kagos dia tu etu mohina 27 tarik sam 3 baji te bon hobole ase. Lok Sabha election ahi thakia karne ekta meeting tu aji Kiphire aru Tuensang te rakhise. Meeting te chair kuri kena Deputy Commissioner Kiphire Tamsowati Longkumer pra departments laga sob heads logote mati kena nijor staff khan station te thakibole dibole aru polling personnel karne ahi thakia training te jok lobole karne koise. Tai pra heads of departments logote attach thakia gari khan Chief Electoral Officer pra janai dia hisabe jama kuri dibole bi koise. Election mamla logote milai kena DC pra stakeholders departments logote janai dise ki sob unnati program logot joria khan bosti khan logote MOU sohi kuria tu ahi thakia somoi kuno jhamela nahobo karne district administration laga knowledge te kuribole janai dise. Tuensang te meeting tu DC laga office chamber te rakhise. Meeting somoi te Deputy Commissioner of District Election Officer Tuensang A Zebenthong Kaithan pra officer logote mila jorai kena ahi thakia election tu kamyab kuri dibole onurodh kurise. Tai pra security arrangements, transportation, postal ballot, IT cell, media, MCMC aru EVM khan sai jaise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. Lok Sabha te general election hobole thakia karne aru Election Commission of India pra shanti thakia free aru fair poll hobole bachab kadam khan uthai dibole logot joria te guidelines ulai dia hisab Deputy Commissioner aru District Election Officer Longleng Dharam Raj pra Section 144 CrPC 1973 niche te takot dia tu chalai kena Longleng district bhitor te kuno manu pra hatiyar aru guli khan local laga kuno kisam bukhi kena birai thakia tu mana kuri dise. Tai pra koise ki law niche te hatai na dia tu hoile, hatai dia tu nohoise koile, dusra sob hatiyar khan tu sobse usorot police station te jama kuri dibole koise. DC pra Longleng district te etia logi logi pra Model Code of Conduct lagai dia tu bhi janai dise. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal logote Rouse Avenue Court te aji produce kurise. Ketia Enforcement Directorate pra liquor policy case logot joria te tai tu 10 din custody te rakhibole mangise. Investigation agency pra no bar matia te na ja pasot Kejriwal logote dhorise. Agote din te Arvind Kejriwal logote Supreme Court pra excise policy link money laundering case te Enforcement Directorate pra dhoria khilaf tai pra onurodh kuria tu wapas hatai dise. Bhutan laga Raja Jigme Khesar Namgyel Wangchuck pra Bhutan laga sobse ucha civilian award, the Order of the Druk Gyalpo, etu tu Prime Minister Narendra Modi logote aji Thimphu te dise. Occasion te kotha kuri Modi pra koise ki tai laga jibon te etu bishi dangor din ekta ase. Tai koise ki sob award tu special ase, kintu dusra desh pra award pa pra duita desh bi thik rasta te barhai thakia laga etu pra dikhai ase. Tai pra koise ki etu honor tu tai laga nija kamyab nohoi, kintu India aru 140 crore Indians khan laga honor ase. Tai pra sob Indian manu khan laga naam te honor tu accept kurise aru award dia karne mon khushi janai dise. Prime Minister Modi pra Bhutan laga Raja logote aji din te Tashichhodzong Palace Thimphu te kotha barta rakhise. Duita leaders pra bi special aru ekta alag thakia India Bhutan juri te commitment tu dobara rakhise. Tai khan pra bilateral juri review kurise aru etu khan ucha tak loi jabole rasta khan nimite kotha kurise. Union Information aru Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur pra ISRO laga scientist logote dusra wala dangor kamyab te Pushpak RLV-TD laga autonomous landing kuria karne congratulate kurise. Ekta social media post te Thakur pra koise ki Prime Minister Narendra Modi laga leadership niche te India pra space exploration te age kuri kena frontier barhai dibole commitment tu dikhai dise. Tai pra koise ki ami khan laga scientist pra hodai mon di kena inventive kuria tu badhai ase aru space exploration te dangor kamyab hobole desh logote modot di ase bole koise.